Apa kan lagummi? Napenaniammo dola. La kendek ora kami nani do. Iru-iru setengah mi dolo. Iyo, na jomblo kendek. Iya, na kendek nasang mo jomblo. Iyo, na. Iya to artis na dolo, sola minani do. Oh, iya, do pada pemilih ke sala ile. Iya, iya. Ana pemilih pernah kalau pemilih ke sala ya. Oh, jam-jam 2 bagian mi. Iya, iya. Ah, perkumirion na. Wah, memang pira ke? Apa kadi yo tu? Ka harga lampu dia tu. Melo mo itu. Ana, lagi ada dekorasi. Aku derasi. Kenapa kadi te keluarga dulu? Dekorasi. Pak dekorasi le. Oke. Dekorasi pitu anu Aldi e. Iya. Ledo. Majama subuh kan tau lagi anu, les-les nane. Melongi dog itu na. Oh. Pambata umbarna ite. Pambata dua pangala. Pambata pangala. Iya. Weh. Nah, pambela lala dole le. Udah lu buntu dah. Oke, lagi nimbai dong. Iya. Oke, Rai Rafael, besok acaranya.